Payabak pu kekayu ngan, kapiesta ning pangamartir nang San Juan a Maminyag. Talakad tamu pu at makiabe ing kanta king dalit a pamuklat. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kalyeldo't kauran, kanawan, kaskupan. Tula mu, O Ginu, king pusu ku saslag. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kening aldo ngeni, itamu pagselebran taya ing pangamartir nang San Juan Bautista. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang peparatang minuna kang Juan, bang isadya na ing dalan para kang Kristo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang pepabinyag kang Juan king ilug ning Jordan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang miputung king korona ning pangamartir king buntuk nang Juan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me i Juan Bautista bang maging talabandu ning pangabait at kamatayan ning kekang Anak. Nung makananu nang dinaun ing keyang bie king pamanyaksi para king katutuan at hustisya, makanyan ke sanang magmalasakit mipasyag king kasalpantayanan king mayap a balita. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ing amanu ning Ginu migsalita ya kaku, ngana: Magsadya kang gunyat, talakad ka, at sabian mu karela ing sablang inutus ku keka. E ka migagalgal king arapan da. Nung ali, aku mismu ing pagalgal keka king akakit da. Aku naman king aldo iti, Jeremias, gawan da kang anting siudad a kimbilan kuta. Metung waring asyas a bakal, metung a pader a tangsu, king pamikerap mu kaniting labuad. Ding ari ding Juda, ding keyang opisyal, ding keyang pari, at ding keyang memalen, lumaban la ngan keka. Dapot e ra ka daigan, uling kayabe mu ku. Ba ra kang ipaglualu, ing Ginu ya ing magsalita. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing kekang kaligtasan. Idalit ku ing kekang kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung santungan. E mu sa paintulut dugpaka ku ing kabiguan. Uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu ku, sagipan mu ku. Iligtas, idalit ku ing kekang kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe santungan kaku. Metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at tagapaglualu. O Dios ko, iligtas mu ku karing mangarok a tau. King gamat da ring e matulid at mapagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing kekang kaligtasan. Ika, Ginu, ing kakung kapanayan at asahan. Manibat pa kanitang anak ku, king mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kaku, manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing kekang kaligtasan. Ipasyag ku ing kekang kayapan at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, ituru mu kanaku, at aku naman, ala kung tuknang mipasyag karing makapagmumula mung dapat. Idalit ku ing kekang kaligtasan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad la ring daralan pamaglupig, pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang kayarian. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Herodes ya ing peparakap, pepagapus, at pepasukul kang Juan. Inutus na iti alang-alang kang Herodias, a kingwa nang antimong asawa, bista man iti bayu ne kang Felipeng kapatad na. Nganang maralas sasabing Juan kang Herodes, "Labag king batas ing pakiabayan me ing asawa ning kapatad mu." Inya misimpan yang samang lub i Herodias laban kang Juan, at buri neng paten, dapot e na arapat uli nang Herodes. Tatakut ya i Herodes kang Juan, uling balu na king metung yang mayap at banal a tau. Inya iningat na king e ya malyaring numanu balang. Maburi yang makiramdam kang Juan, bista man mababalisa ya pamaisip king sasabian na. Bandang tauli, menakit ya mu ring pamikatagun i Herodias, milyari iti inyang i Herodes king aldo ning kaibaitan na king bira na la pigtawan ding sabla nang matas a opisyal ning gubyernu, ding pamuntuk ding militar, at ding mangarangal nang memalen ning Galilea. Linub ya ing anak nang babaing Herodias at tinerak ya. Lubus nang mewili di Herodes ampo reng kumbiradu na. Inya ngana ning hari king dalaga, "Aduan mu ing nanu mang buri mu at ibie ku keka." Malaus na pang simpa king ibie na agyang ing kapitnan ning keyang kayarian. Linwal ya ing dalaga at kitang na king ima na, "Nanu ing kakung aduan?" "Ing buntuk nang Juan a Maminyag," nganang mekibat ning ima. Memaligwa yang mibalik ing dalaga king hari, "Ing buri ku pung ibie yu kanaku ngeni murin, yapin itang buntuk nang Juan a Maminyag." "Ibili ye king metung a bandiadu," nganang sinabi. Mesindak yang e mu nanu ing hari, dapot uli ning asumpa na king daramdaman da reng kumbiradu, e na atanggian ing inawad ning dalaga. Agad-agad neng inutus ing metung a guardia ing idala ne keya ing buntuk nang Juan. Memintu ya ing guardia at tibtab ne ba taliwan keta king sukulan. Binili ne king metung a bandiadu ing keyang buntuk at saka ne binye kang king dalaga. Iti naman binye ne kang ima na. Inyang abalita na iti reng alagad nang Juan, kingwa re ing keyang bangke at kitkut de. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At itamu pu, pagselebran taya ing kapigaganakan king pangamartir nang Juan a Maminyag, ing pangatabtab na batal. Konsensya. Atin la pa kayang konsensya ring tau ngeni? Alben ke pu itang interview nang Mayor Vico Sotto, at sasabian na ketang interview na ngana, ing kanung corruption king gobyernu iti normal na mu. Ne? Ing corruption king gobyernu iti normal na mu. Akung sarili ku, balamu sabian na ngaku ing kasalanan ngeni normal na mu. Ne? Kaya pu, nganang sasabi, patse dinup ke king politika ngana, talagang ating makanyan a kalakaran, ating SOP, ating lagay ngana, ating under the table. Normal na mu yan, ngana. Pero, papabren ta na mu. Ne? Ala ta nang sabian, ala ta nang gawan. Ne? Balamu makanyan ya pu ing kekatamu pung ebanghelyu ngeni. Uling pung ing hari yang ating babai, deng tau sabian da, normal mu yan. Kasi hari ya. Kaya pu, i kang Juan a maminyag, iti e normal. Uling iti, nganang sasabi kekatamung ebanghelyu, labag king karelang batas, napakiabayan neng Herodes ing kayang bayu, ing asawa na mismu ning kapatad na. O, at kanita, i Herodes makokonsensya ya. I Herodias buri neng paten, pero uling pin tatakut ya i Herodes, uling i Juan a maminyag, iya metung yang banal at metung yang mayap a tau. Kaya pu kang Herodes ning konsensya na, ning konsensya nang Herodes, i Juan a maminyag, uling sasabian na keya ing kasalanan na, uling sasabian na keya ing kamalian na. Nanu ya pu waring buri nang sabian ning konsensya? Ing konsensya, ausan taya pu iti king katekismu, our moral guide, our moral compass. Binie ne ning Apung Ginu kekatamu ing konsensya, bang kanita, king libutad na ning kasalanan, balu mu ing mayap ampong marok. O kaya balu mu ing ustu ampong mali. Siguru masanting itang illustration na nitang commercial. Balu yu pa pu itang commercial na nitang ning Safeguard dati. E wari pu itang misis mag-grocery ya, kaybat, o kukua ya sanang beauty soap. Pero linwal ya itang kayang konsensya na sinabi na, "Ako ang iyong konsensya," ngana. O. At tiru ne nung nanu ing salwa nang sabun, ne? Tiru ne nung nanu itang mayap nang salwan. Makanyan ing konsensya tamu e. Na itamu pu, kebit ne ning Apung Ginu yan king kekatamu pung kaladua, bang kanita akit tamu nung nanu ing mayap ampong mali. Nya ita, mirinan ta nang ausan tamung callous conscience. Nanu ing callous conscience? Potang e ta na distinguish king mali ampong mayap, ing ustu ampong marok. Ne? Kasi misane ta na, normal na mu yan. Ne? Kaya iti pin malilyari kekatamu e. Pota pung akakit tamu agyang mali, ala tang sasabian, kasi normal na yan e. O. Potang atin tang akakit, ne? Ating corruption, sabian tamu, ay, talagang makanyan ing kalakaran king gobyernu. Alang magsalita. E na kalupang Juan a maminyag, ya ing meging konsensya nang Herodes. Pero nang milyari, o, mika katagunan na i Juan a maminyag, iya paten de, uling ing anak nang Herodias, tinerak ya king mismung birthday party nang Herodes at metula la reng sabla, pati reng egana-ganang matas opisyal king gobyernu nang Herodes, at nganang sinabi, "Aduan mu nung nanu man ing buri mu. Ibie ku keka at pangaku ku agyang kapitnan ing kanakung pibandian." At ining anak, pintala na i ima na, "Nanung aduan ku?" "Ing buntuk nang Juan a Maminyag." At kanita, pepatabtab neng Herodes ing buntuk nang Juan a Maminyag. Bakit? E nya mu kabud pepatabtab bang mate ya i Juan a Maminyag, nune pete ne ing kayang konsensya. Ing mismung konsensya na, o, pepapate ne bang kanita ala nang magsalita tungkul king kamalian na. Kaya itamu pu, ing tuturuan ning Ginu kekatamu, king kekatang ebanghelyu ngeni, atin ta pa kayang konsensya? Tandanan tamu ing konsensya tamu, ya pin ya ing kekatamung moral guide, ing kekatamung moral compass, na binie ning Apung Ginu kekatamu bang abalu tamu ing ustu king mali, ing mayap at king marok. E taya sana papaten iti nung atin tamung kailangan samasan, atin tang kailangan lingunan, e taya papaten ing konsensya tamu. Kalupa nang Herodes, pepapate ne ing mismung konsensya na i Juan a Maminyag. O Ibpa ming atsu banua, ing ebanghelyu agkatan na katang mikatiwala king kekang Anak a mikatawan tau at mikatetagan patutu keya. Daralan mi la keka reng kekaming kayaduanan at ngaming manalangin, Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Ita ngan pu. Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Ginu, katmuan meng bayung tetagan at sigasig ing kekang pakamalan a Papa, ding sabla ming obispo at pari, at antimurin ing mabilug mung balayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Mananu na sanang ing kekang indu i Maria at i San Juan a Maminyag, ituru ra keng manalangin kambe ning bayung tuklas a kapanenayan at patutu keka kambe ning tetagan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Para karing masulung na king edad at karing masakit a piyamburisan, ing tiwala ra keka bilang Ginu ning bie, sumulung sana busal ning karelang kasakitan at pamagdili-dili, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Para karing kekang kasalang, personal at pambansa, mananu na sanang ila ampo ikami, tune mi yang tanggapan i Kristo karing kekang bie, at antimurin ing bayung paralan ning pamibie-bie a tiru na kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Para king kapasalamatan kaytunan nang Richard ampo i Chona Yumul ning pagapituong, para king death anniversary nang Juanita Puri, Jose Roman Senior Junior, Iluminada Antonio, ampo i Alejandra, panalangin tala king Ginu. Ginu, tingiran mu ing tagulele ning kekang balayan. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, lalapit ke keka king tiwala da ring anak, manalig king pakiramdaman mu ke sana king oras ning kekaming pamangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan, Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Puri ing Dios, metung sa kaluguran, kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami iti maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Kekang tanggapan, kekang patawaran. Puri ing Dios, metung sa kaluguran, kekang kayapan tinggap mi iting alak, para kekami iti maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan da reting ain a daraun mi, papanatilian mu ke sanang tapat king kekang dalan ning bie, at pepanaral kang San Juan a Maminyag king ilang at mitmung tetagan king patutuanan kapamilatan ning pamispaswak da ning keyang daya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Pupurian da ka king kekang degulan, kabang parangalan mi ya ing propeta a misadya king dalan ning kekang Anak. Pepasubalu me i Juan a Maminyag karing aliwang tau at pigkalaman me king makabukud a dalan. Ing pangabait na migdalang maulang upaya, agyang king sepupunan na linundag ya king tula, patune ping malapit na ing kaligtasan ning tau. Pili ne i Juan a Maminyag karing sablang propeta bang mipakit king yatu ing keyang talapanatbus, ing kordero ning sakripisyu. Bininyag ne i Kristo na talapamie king binyag at king danum ning binyag mipagbanalan kapamilatan ning mismung mebinyag. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua king yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at inuman iting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Nya ngeni ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino na kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman deng kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, keng esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan king kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Paninap mi, panalangin mi, pisasan metung na kami. Paninap mi, panalangin mi, king balayan a pinili mu. Paninap mi, panalangin mi, balikdan mu, Ginung Dios mi. Paninap mi, panalangin mi, ila ngeni ding yampang mi. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang magmasusi king pangamartir nang Juan a Maminyag, aparangalan mi sana ing sakramentu ning kekeng kaligtasan at makapagsaya kami king bie daralan na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu, Among.